Selleks, et printida suurt posterit printeriga, mis printib ainult A4 paperile, tuleb teha niimoodi, et kõigepealt te kindlaks, et tegemist on PDF-failiga, siis lähed printimisnupule, siit valid oma printeri. Mul on küll must-valge printer klassis, aga tuleb sulle. Nii, siit võtad poster. Ja nüüd on näha siit, siis printib selle niimoodi kahele A4 paperile. Kui ma soovin veel suuremat postrit, siis ma muudan selle siit ära. Ära kohe enterile vajuta, siis ta hakkab kohe printima. Võtame siit näiteks, vajutan siia. Et siis on nüüd näha, et kuuele A4 paperile printib ta nüüd selle ühe posteri. Ja siit saab loomulikult ka suuremaks veel näiteks. Võtame siit 300. Et siis läheb see 15 A4 paperile. Panen siit tagasi. Võtame 150 näiteks. Ja siis neljale paperile. Nii. Ja nüüd ma võtan print. Nii, need ääred saab siit siis ära lõigata ja saab need ülejäänud tükid siis kokku või mida. Võrreldes seda tavalise printiga siis sai natuke suurem kõrge, aga kui print näiteks 6 või 9 A4 paperi peale, siis tuleb see plakatiivi suurema. Tagant võib siis näiteks kleeplindiga, kakuliniga, siis on mõtta kleeplindiga.